Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Huzur, kızların ve erkeklerin evlendikten sonra aile problemleri ortaya çıkar. Bu meseleler öyle meselelerdir ki evlerde karışıklık ve huzursuzluk yaratır. Evliliklerden sonra bu aile problemleri ortaya çıkar ve bunlar sadece karının veya kocanın problemi değil, her iki tarafın anne ve babaları da bununla ilgili üzüntü duyarlar. Sadece o kadar değil. Eğer bazı çocukları da varsa bunların, çocuklar da karışıklık ve huzursuzluk yaratırlar. Bazen bu çocuklardan dolayı dini ve maddi bakımdan bundan eziyet duyarlar. Anne ve babalar ve herkes için onlarla ilişki olanlar da problem yaratır. Yani başka bir anlamda üzüntülerin serisi bununla başlar ve her günkü mektuplarımda böyle meseleler zikredilir ve ayrıca mülakatlarda da insanlar bunlardan bahsederler. Bir taraftan kızların evlilik problemleri vardır. Eğitimi bahane ederler ve evlilik çağında gerçekleşmez ve onlar okuyoruz derler ve anne ve babalar bu evliliğe karar verdiklerinde, yaşları evlilik çağına geldiklerinde ve bu eğitimlerinde ilerlediklerinde ve evliliklerinde yanlış anlama dolayısıyla bu evliliklerde çatlaklar meydana gelir ve ondan sonra kızların örnekleri de ortadadır. Onların arkadaşları yanlış olarak onların akıllarına fikirler sokarlar. Bu ülkede çok haklarınız vardır. Sonra bunları anne ve babalarınıza söyleyin, bu hakları kocanızdan isteyin. Benim kocam olduğuna ben inanmıyorum, istemiyorum de. Genel olarak kadınlar bunu dinler ve buna tabi olurlar. Anne ve babalar da bazen
bunları kendi kızlarına öğretir ve bunun sonucu olarak da koca ile karı arasındaki güven bozulur ve birçok şüpheler ortaya girer. En üzücü olan şey, kızlar Pakistan'dan evlenerek buraya gelen kızlar buraya geldiklerinde etrafındaki özgürlükleri gördüğünde bu özgürlükten etkilenirler ve gerçek olmayan taleplerde bulunurlar. Hatta bazen aileler arasında bunlar kararlaştırıldığında buraya gelir gelmez hemen bu evliliklerini bozarlar. Bu şartlarla bu kızların durumu sadece kızların durumu değil, erkeklerin durumu da aynıdır. Hatta erkeklerin örneğinden daha ziyade böyle olaylar kızlarda daha da fazladır. Bunun nedeni erkeklerin çoğunluğu ve kızlar da dosdoğru olarak gerçeği konuşmazlar ve bunlar bunun evliliklerle çok yakın ilişkisi vardır. Kavli sadid yani dosdoğru konuşmak nikah esnasında okunan ayet-i kerimelerde bu nokta vurgulanır ve tamamen gerçeği konuşulması gerektiği söylenir. Diğer partilerde anne ve babalar kendi kızlarını evlilik için zorlarlar ve her şey daha sonradan halledilir derler. Eğitimdeki farklılıklar, yaşayış tarzları bazen uygun değildir. Aynen bunun gibi bazı erkekler başka yerdekilerle ilgi gösterirler. Fakat anne ve babalarının önünde bu evliliği reddetmezler. Pakistan'da evlenirler veya kendi akrabaları arasında bu ülkede evlenirler. Ondan sonra bir müddet sonra kızlar onların baskısına maruz kalırlar. İlk önce baskılar kocadan gelir ve aynı kayınpeder ve kayınvalideler gelinlerini iyi bir arzuyla ve iyi niyetle getirirler ve daha sonra bunun tam karşısında olurlar. İster kızlar olsun, ister erkekler olsun, bu karışıklık bir tarafta veya öbür tarafta olabilir. Bir tarafa %100 biz bunları suçlayamayız. Belli durumlarda erkekler hatalıdır, bazı durumlarda ise kızlar hatalıdır. Böyle olunca evdeki bu aile ilişkileri belirttiğim gibi çocukları da etkiler. Birçok çocuklara sahip olduktan sonra uzun bir evlilik döneminden sonra hayatlarını çok iyi geçirmişlerdir ve hemen ansızın kocanın aklında bunlar belirir. Ve benim hanımımla artık bundan sonra hayat geçiremem der ve onun için ikinci evliliği yapacağım veya seni boşayacağım der. Uzun müddet sonra hanımı ben bu adamla hayatımı çok baskı altında geçirdim. Artık buna tahammül edemem ve hola yani ayrılığa gideceğim der. Yine belirttiğim gibi cemaatte hola yani hanımların boşaması erkeklerin boşamasından daha fazladır. Bu şartlarda çocuklar son derece etkilenirler. Bilgileri olan kişiler ve diğer departmanlarda onlarda rakam belirlenmiştir ve çocuklar anne ve babalarından ayrıldığında onlar kimin gözetimine verilirlerse bundan çok etkilenirler ve onların zihinleri, kabiliyetleri son derece ters olarak etkilenir.
bu kötü durumlarda bunun sorumluluğu kimindir? Bu erkeklerde midir, kadınlarda mıdır? Onlar kadınlarına, hanımlarına iddiada bulunurlar, onları suçlarlar ve bu Batı atmosferinde kendi kariyerlerini yaratmak için bizim için problem yaratırlar ve evlilikleri bu nedenle başarılı değildir derler. Erkekler de biz anne ve babalarımızla oturmak istiyoruz. Fakat hanım buna aynı fikirde değildir ve dinle ilgili veya dinle ilgili bilgisi yoktur derler. Kocalardan yanlış beklenti vardır ve örneğin yeni bir ev almak şu şartları gerektirir. Böylece hanım, karı ve kocanın anne ve babaları da bunlara müdahale ederler ve onlar gerçekten bahsetmezler ve dosdoğru konuşmazlar. Yine benzettiğim gibi işte bunlar problem yaratır ve kavl-i sedid, gerçekten dosdoğru konuşmak çok gereklidir fakat bunlarda yoktur ne yazık ki. Kızların kalplerinde belli şeyler vardır ve bu kocanın ailesi ve akrabaları örneğin kızın önünde oğullarını överler ve daima övgüyle bahsederler oğlundan. Bizim oğlumuz şöyledir derler. Kız belli nedenlerden dolayı aşağılanır ve onun işte boyu uzun değildir, şişmandır veya cildi beyaz değildir, kahverengidir derler. Ve eğer kız çalışıyorsa yine buna yine itirazlar vardır ve onu iğnelerler ve ayrıca kadın ile erkek arasındaki evlilik ilişkileri bu meselelerde de anne ve babaların müdahalelerinden kaynaklanır. Buradaki hanımın şikayeti kocanın sorumluluğunun olmamasından ve erkeğin de genel olarak anne ve babasının etkisiyle veya toplumun etkisiyle konuştuğunda 20-25 yaşında biz daha evlilik yaşımıza gelmedik derler. Ahmedi veya Asyalı erkeklerde bu problem vardır ve bizler daha genciz ve daha bu çağda evlilik yapamayız. Eğer onlar bu sorumluluğu taşıyamazsak evliliğin anlamı nedir derler. Her nedense bu şikayetler ve iddialar her iki tarafta da devam ede gelir. Bunun gibi uzun yıllar hayatlarını beraberce geçirdikten sonra yine söylediğim gibi zaman geçmiş, çocuklar büyümüşler ve ondan sonra birbirleriyle karşı şikayetlerde bulunurlar. Bunlar sadece çocuksu şeylerdir ve sabırsızlık bunun nedenidir. Bunların nedenidir. Eğer bir cümle ailevi problemlerin nedeninden bahsedilecek olursa onlar dinden uzaktırlar. Dini talimatlardan uzak veya dini konulara hiç ilgi göstermezler ve dünyevi meselelere daha fazla dalmışlardır. Eğer bunun çözümünü aramak gerekirse bu dini talimatlar ışığında yapılmalıdır. Bir taraftan bizler Ahmediyiz deriz ve iddiada bulunarak
bizler dini, dünyevi işlerden daha üstün tutacağız dediğimizde dini talimatların ışığı altında bu problemlerin çözümünü bulmalıyız. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de, hadiste ve Resulullah Mesih Sallallahu Vesselam'ın yazılarında bizlere çözümler getirilmiştir. Biz şanslı olarak İslam'ı kabul etmiş bulunmaktayız ve bizler Müslümanız. Bu çağda vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam'a inandık. O bizden söz alarak bizler dini dünyevi işlerden üstün tutmayı söz verdik. Bu söz bizlerden alındı ve değişik nedenlerle biz bu sözümüzü tekrar etmekteyiz. Bunu uygulamaya sıra gelince biz bunu unuturuz. Evlilik nedeniyle görünüşte çok iyi insanlar dine hizmet etmektedirler. Fakat bu ihtiyaçları unuturlar. Esas olarak evliliklerde özellikle bu talimatlar özel olarak verilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından. Sizler dine dünyevi işlerden daha fazla öncelik verin ve dine öncülük verirseniz ve bunun yanında dünyevi şeyleri de alırsanız bu Allah-u Teala'nın lütfudur. Ve bunu bir kelime olarak söylersek bu bir kâr payıdır. Biz sadece dünyevi işlere üstünlük verirsek ve ondan sonra dine üstünlük vereceğiz diye iddia ediyorsanız burada problem yaratılır. Çünkü gerçek orada değildir. Böyle olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesi daima evlilik için hazırlık yapanlar tarafından unutulmamalıdır. Bunlar daima akıllarda tutulmalı ve buna göre davranılmalıdır. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu'nun bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Kızlarla ilgili olarak evlilikler 4 nedenden dolayı yapılmalıdır. Onun zenginliğinden, onun aile özgeçmişinden dolayı ve ayrıca onun güzelliğinden dolayı ve ayrıca onun dininden dolayı yapılmalıdır. Sizler daima dini olan hanıma gidinizler. Onun için Allah-u Teala sizi lütuflandıracaktır. Eğer bu nokta erkekler tarafından ve onların aileleri tarafından akıllarda tutulursa, kızlar ve onun aileleri, aile üyeleri dine önem verdiğinde o zaman din tercih olacaktır ve bütün bu şikayetler, kızlar ve erkekler arasındaki şikayetler, iki aileler arasında daha sonra ortaya çıkan problemler daima çözümlenecektir. Ve erkek eğer dini bir kızı arıyor ve onu tercih ediyor ve dini diğer şeylere üstün tutuyorsa, o zaman kendi davranışlarını dinin şartlarına göre ortaya koymalıdır. Dini talimatları kendi ailelerinde, evlerinde takip edenler sadece küçücük şeyler için değil, bu ailede hiçbir ayrıca diğer tarafa hiçbir şekilde zorluk çıkartmayacaktır. İslam dine bakın der. Bazen bütün teklifler herkes için uygun olmayabilir. Bu nedenle daha evliliğe karar vermeden önce istihare yapınız. Sizler Allah-u Teala'dan evlilik için iyilik isteyiniz. Ve ayrıca dua ediniz ki Allah-u Teala'nın gözünde bu evlilik iyi değilse Allah-u Teala bunun yolunda Allah-u Teala bir engel çıkarsın.
Bununla ilgili olarak 1. Halife Hazretleri bir nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize çok büyük bir lütufta bulunmuştur. O bize bir yol göstermiştir. Eğer bu yolu takip edersek inşallah nikah mutluluğun kaynağı olacak ve amaç Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de de belirttiği gibi tatmindir ve karşılıklı sevgi yaratılmış olacaktır. Evlilikler gerçekleştiğinde karşılıklı olarak tatmin olunacak ve sevgi ve saygı olacaktır aralarında. Yine söylendiği gibi ilk belirtilen şey evliliğin amacı dini araştırıp bulmaktır. Dindar tarafları bulmaktır. Güzellik, zenginlik veya sadece yüce ailelerle evlenmek, bunlar ikinci bir şeydir. İlk önemli olan şey dikkatler doğru, niyetler doğru olmalıdır ve samimi olarak istihareye gitmelidir evliliğe karar verilmeden önce. Tatmin olduğunuzda ve dua ettiğinizde Allah-u Teala size tatmin ve mutluluk versin dediğinizde, bu benim tatminim ve iyiliğim olsun dediğinizde bu evliliğe gitmelisiniz ve bu evlilik Allah-u Teala'nın lütfuyla çok başarılı olacaktır. Unutmayınız ki, bu noktayı da unutmayınız ki evlilikten sonra şeytan daima farklı yollardan saldırıya geçer. Onun için bu dua daima yapılmalıdır. Evlilik barış, huzur, karşılıklı sevgi ve saygı getirmelidir diye dua ediniz. 1. Halife Hazretleri istiharenin öneminden bahsederek bir kişiye büyük şeylerin dışında nikah öyle küçük bir şey değil, çok büyük ve önemli bir şeydir. Birçok kişi çok yüce aileye ait olan, zenginliği olan, gücü olan ve güzel, genç diye düşünebilir. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem elinizden geldiği kadar dindar, ister kız olsun ister erkek olsun, dindar olanı bulunuz. Gerçek bilgi, davranış, dürüstlük, iyi ahlak, bunları başında bulmak çok zordur. Bunu çabucak bulmanız mümkün değildir. Kolaylıkla bulmanız mümkün değildir. Bazı evlilikler bozulur ve biz evlilik için karar verdik dindardır diye, fakat daha sonradan öyle olmadığını öğrendik. Çünkü başında her şeyi başlangıcında bulamazsınız. Onun için istihare etmek ve Allah-u Teala'dan nimet aramak çok gereklidir. Herhangi bir geleceğin bilgisini bilmeksizin Allah-u Teala ancak gizli ve açıkta olanabilir. Onun için dua ediniz, istihare ediniz ve Allah-u Teala'dan yardım isteyiniz. Nikahın kıyıldığı zaman Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesi bu referansla okunur ve bu referansta tavsiyede bulunarak takvayı göz önünde bulundurunuz ve eşinizin anne ve babalarından ve ilişkilerine dikkat ediniz. Daima dosdoğru olunuz ve yarın için neyi önden göndereceğinize dikkat ediniz. Bütün bu konularda takva çok önemlidir. İstihareden sonra nikah geldiğinde ve nikahın ilanı bu nedenle bu ayeti kerime okunduğunda Allah-u Teala dikkatlerimize çekerek bu duayı düşününüz ve bundan ne sonuç elde edilecektir. Ondan sonra evlilik ilişkilerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem barakallahu lazım, barakallahu lazım cema beynaka fil hayr. Allah-u Teala sizi nimetlendirsin. Nimetlerini her ikinize de yağdırsın. Beraberce takvada birleşiniz der. Her nedenle iyilik
ve nimetlerle ilgili olarak bu dua okunur. Böyle olunca böyle ilişkiler nimetlerle dolu olur. Bazı kişiler Pakistanlı veya Hindistanlı olmanın etkisiyle aileleri düşünürler veya hangi kabileden veya zümreden gelmiş oluşları konusunda bu konuya takılırlar. Halbuki Allah-u Teala teklif geldiğinde dua ediniz ve istihareye gidin der. Allah-u Teala'dan nimet isteyiniz, nimetlendirilmesini isteyiniz. Dine öncülük veriniz. Sadece dua edeceklerine ve dine üstünlük vereceklerine bu şeyler kendi akıllarında değil. Onlar sadece ailenin özgeçmişine bakarlar. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam evlilik meselelerinde bu noktada kiminle evlilik yapılacaksa o kişi dindar olup olmadığı, iyi karakterli olup olmadığı, herhangi bir problem onu sınava sokacak problemleri olmamasına bakmalıdır. Bu dini meselelerin vatandaşlık, kabile vesaire ile hiçbir alakası yoktur. Esas prensip takvaya bakınız. Bütün diğer şeyler buna ilavedir. Evet. Tabii ki aynı şekilde kufuf olmalıdır. Yani bunlar aynı seviyede olmalıdır. Bunlar aynı seviyede midir, değil midir diye bakılmalıdır. Ama bu konuda çok sert olmamalıdır. Kufuf meselesi yani seviye meselesine bakılmalıdır. Bununla ilgili olarak Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a birisi soru sorarak bir Ahmedi'nin kızı vardı ve onu kendisine eşit olmayan birine vermek istedi. Fakat başka bir ailede eşitlik vardı. Bu konuyla ilgili olarak fikrini sordu. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam eğer sizin ailenizde bir uygun ve eşit teklif varsa bu önemlidir. Bu öyle bir konu değildir. Bu sadece çok sert bir zorunluluktur. Bütün insanlar böyle meselelerde kendi arzusuyla, düşüncesiyle, iyiliğiyle bütün bunları düşünürler. Eğer başka bir kişiyi uygun olarak görmüyorsa başka bir yere giderler. Bunda zarar yoktur. Bazı kurallara sıkıca bağlı kalmak bazen doğru değildir. Bazı insanlar kendi ailelerinden gurur duyarlar. Böyle kişiyle ilgili olarak 1. Halife Hazretleri bir kişi gelmiş ve 2. Halife Hazretleri'nin bildirdiğine göre bu konuyla ilgili olarak 1. Halife Hazretleri'ne bir kişi gelmiş ve ben seyyidim ve benim kızımın evliliği söz konusudur. Lütfen bu konuda bana yardım eder misiniz? O kızınızın evliliği için bütün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediklerini Hazreti Fatma için verdiği şeyleri size vermeye hazırım dedi. Seyyid beni halkın arasında aşağılamak mı istiyorsunuz? Bu cehizden dolayı problemler yaratılır. 1. Halife Hazretleri sizin burnunuz ondan daha mı büyüktür? Yani sizin onurunuz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den daha mı büyüktür? Eğer mütevazi bir cehizle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bir aşağılama gelmediğine göre size niçin bir aşağılama gelsin? Bazen kızlara iğnelemede bulunurlar ve sizin getirdiğiniz cehiz çok küçüktür derler. Bu nedenle bu insanlara da ders vardır. Bu konuyla ilgili olarak iğnelemede bulunanlara ve kendi kızlarını evlendirenlere de yine bir ders vardır. Onlara uygun olarak cehiz vermeli ve gereksiz olarak zorunlu hissetmemelidir. İstareden önce kişi
o kızı görmelidir. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de bildirdiği göre, Hazreti Ebu Hureyre'nin bildirdiğine göre, o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdim. Bir kişi geldi ve bir hanıma, Ensar arasında ki bir hanıma mesaj gönderdi. Onu gördünüz mü dedi. O hayır dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce git onu gör dedi. Çünkü bazen Ensar'ın gözünde bir şey vardır. Onu görünüz. O kızı evlilikten önce görünüz. Onları ziyaret edin. Bunda bir zarar yoktur. Bazı erkekler veya ailesinin üyeleri gurur ve kibirlerinden dolayı onlar kızın ailesine giderler ve biz bu teklifi görmeye geldik derler. Ondan sonra gururlarından dolayı söylediğim gibi oraya giderler ve ondan sonra konuşmalar çok tuhaftır. Fotoğrafı görmüşlerdir. Bütün bilgileri almışlardır. Fakat buna rağmen eğer daha dünyevi bakımdan daha iyi bir şey bulurlarsa hemen oraya dönerler. Bu tamamen yanlıştır. Çoğunlukla Ahmedi kızların çoğunluğu anne ve babalarına saygı gösterirler. Anne ve babaların verdiği teklifi kabul ederler. Fakat bazı durumlarda erkek tarafındakiler geldiğinde onların resimlerini görmüşlerdir, boyunu, posunu görmüşlerdir. Onu bilirler. Fakat hala gider buraya giderler ve hiç de öyle kıza duygusal bir eziyet verirler. Bu yapılmaması gerekir. Evliliğin amacı dinde belirtildiği gibi eğer bunun üzerinde durursanız ve buna göre davranırsanız bu duygusal kıza yapılan duygusal eziyet verilmez, olmaması gerekir. Erkek tarafından da bir gurur veya kibir ile kişilerin duygularıyla oynamamaları gerekir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam evliliğin amacını açıklayarak Kur'an-ı Kerim'in bize öğrettiği evliliği terbiye için gidilir. Bu evliliğin amacı da terbiyeli olmak ve dindar evlatlar yetiştirmek içindir ve ayrıca bunun için dua ediniz. Allah-u Teala muhsinina gayra musafihina, yani bu sizin evliliğiniz bu amaçla olmalıdır ki sizler terbiye ve temizliğe giriniz. Bu sözler de bize bildirdiğine göre kişi evliliğe gitmeyen bir kişi sadece dini ve ahlaki problemlere girmekle kalmayıp İslam'ın talimatlarına göre evliliğin 3 faydası vardır. Birincisi iffet, terbiye, temizlik. İkincisi sağlığın korunması ve üçüncüsü de nesli devam ettirmek. Bu 3 şey göz önünde tutulmalıdır. Evlilik tekliflerini yerine getirirseniz bu problemler orada olmayacaktır. Sadece dünyevi şeye değil, dünyevi şeye bakarak evliliğe gitmelidir. Bazı ailelerde karışıklıklar ve kavgalar olmaktadır. Evlilikten sonra kocanın ayrı bir evi yoktur. O kendi anne ve babasıyla oturmaktadır. Ve bazı durumlarda bunun bir çözümü yoktur. Çünkü oğlu yeterince parası yoktur, ev alacak veya hala tahsil görüyordur. Bundan dolayı bu kıza anlatılmalıdır ve zorluklardan dolayı ayrı evde oturmak mümkün değildir. Bazen
belli bir zaman için kayınvalidesiyle oturmak zorundadır. Fakat aceleyle kız veya kızın ailesi bu evliliği tamamen bozarlar ve onun için hola isterler çabucak. Bu yanlıştır. Eğer kayınvalideyle beraber oturmak istemiyorlarsa daha başından itibaren bunu söylemeli, ondan sonra evliliğe gitmelidir. Böyle durumda oğlanın ayrı bir ev açması mümkün değildir. Bazen bazı erkeklerin dikkatsizce davranışları veya anne ve babalarının dikkatsizliğiyle anne ve babalarıyla beraber otururlar. Belki kendileri ev alabilirler fakat anne ve babalarının yaşlı olmalarını bahane ederek onlarla beraber otururlar. Diğer çocuklar da o aileyle beraber otururlar. Ve anne ve babalar öyle ayrıca oturacak durumda değillerdir belki. Ancak anne ve babaların güçlü davranışıdır bu. İslam bu konuyla ilgili olarak Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Leysa alallahu haracun vela alal aracun vela alal mariza haracun vela ala enfusikum en takulu min buyutum ve buyutukum ve abadukum buyutu en takulu min buyutukum ve buyutukum abaikum ve buyutu ammatikum. Yani bir kör için veya sakat olan bir kişi için eğer kendi evinizden veya anne ve babanızın evinden yemeniz veya anne ve annelerinizin evinden yemenizde bir sakınca yoktur. Bunu açıklayarak 1. Halife Hazretleri bu ayeti kerimeyi açıklamış ve en güzel şekilde bu noktayı açıklamıştır. Şöyle der, Hindistan'da insanlar genel olarak evlerinde kayınvalide ve kaynananın kavga ettiğinden bahseder. Allah-u Teala bu ayeti kerimede evler ayrı olmalıdır. Annenin evi ve evli çocukların evleri ayrı olmalıdır. Eğer evler ayrı ise onun için kendi evlerinden yemek yeme izni vardır. Zorunlu olmanın dışında evler ayrı olmalıdır. Evler ayrı olduğunda o zaman gelin ve kaynana arasındaki kavga olmayacaktır. Ve bu durumda kızlar ve erkekler kendi sorumluluklarını anlayacaklardır. Burada söylediğim gibi bazı insanlar kızlarının evliliğinden önce bu oğlanın evi var mıdır? Bunun değeri nedir diye sorarlar ve eğer bu kabul edilecek bir durumda ise evliliğe giderler. Buna da itiraz etmelidir. Dünyevi açgözlülük orada olmamalıdır. Kızın anne ve babası dini tarafa bakmalıdır. Tabii ki evler daha sonra gelecektir. Önemli olan karşılıklı sevgi ve saygıdır. Birçok ülkelerden şikayet aldım. Bazı misyonerler evlenmektedirler ve bazı insanlar kendi kızlarını misyonerlere vermek istemezler. Çünkü onlar daha yeni misyoner olmuşlardır ve zengin değillerdir. Allah-u Teala erkeklere tavsiyede bulunarak evlilik konusunda kadınlarla ilgili olarak acele ve çabucak karar vermemelidir. Hiçbir yanlış davranış onlara yapılmamalıdır. Onlarla ilgili olarak kötü düşünülmemelidir. Ve aşirine bir maruf ve inkerehutuhunna fasah antahu şekra ve yecellahu fihi hayran kesira. Siz onlara iyi davranın, onlara iyi muamele edin ve eğer onlardan hoşlanmıyorsanız
belli bir nedenden dolayı mümkün olan şey, belki bir şeyi, onlardaki bir şeyi hoşlanmıyorsanız, fakat Allah Teala buna çok büyük bir nimet verir hoşlanmadığınız şeyde. Hazreti 1. Halife Hazretleri bunu açıklayarak, ey canlarım, eğer hanımlarınızda bir şeyi hoşlanmıyorsanız daima ona iyi muamele ediniz. Allah Teala onda çok iyi bir, güzel bir şey yaratır. Belki siz iyi bir şeyi görüyorsunuz fakat ondan hoşlanmıyor olabilirsiniz. Aceleyle karılarını boşayanlar veya iyi muamele yapmayanlar veya onların duygularına dikkat etmeyenlerle ilgili olarak hanımdan hoşlanmayanlar onlara karşı yanlış davranışta bulunurlar. İşte bu onlara tavsiyedir. Hanımlara daima iyi olarak muamele edin. Çünkü onlar sizin görüşünüze göre hoş olmayan bir şeydir ama bununla ilgili olarak o konuda hemen karar vermeyiniz. Görünüşte belki hoş olmayan bir şeydir ama belki mümkün olan, bunda gizli olan, iyi ve gizli olan bir şey vardır. Aceleden dolayı eğer bu kararı verirseniz bu iyilikten mahrum kalırsınız. Allah-u Teala bu konuda hanımlara olan iyi muamelelerden bahsetmiş ve erkeklerin bu noktaları göz önünde bulundurmaları gerekir. Erkeklerin ikinci evlilikle ilgili birçok problemler vardır ve evlerde kavga veya zorluklar vardır ve erkek fark etmelidir. Eğer ikinci evlilik için izin varsa onun şartları vardır. Eğer genel bir ihtiyaç gerekiyorsa ve onların çocukları varsa, evleri varsa ve toplumun etkisiyle belki etkilemişlerdir, belki sadece zevk olsun diye ikinci evliliğe giderlerse bazen ilişkiler, arkadaşlık bulunur. Böylece hemen evliliğe giderler. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu konuda çok büyük yol göstermiştir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın kanunu, Allah-u Teala'nın arzusuna karşı kullanılmamalı. Sadece kişi kendi kişisel arzularını yerine getirmek için kullanmamalıdır. Eğer kişisel arzularınızı Allah-u Teala'nın kanunlarına göz ardı ederseniz bu günahtır. Allah-u Teala devamlı olarak bu seks arzularınıza esiri olmayınız. Her şeyde takva olmalıdır. Birçok insan şeriattan faydalanırlar. Seks arzularından dolayı ikinci evliliğe giderler. Ondan sonra diğer insanlarda Müslümanların birden fazla kadın almaktan başka yaptıkları bir şey yoktur derler. Bu dini, bunun için dini bir kalkan edinerek eski hanımı bırakarak yeni hanımla evlenmek konusunda insanlar buna itiraz edeceklerdir. Ve ondan sonra erkekler, Müslüman erkekler herhangi bir hak olmadan ikinci evliliklere bu nedenle giderler. Eğer seks arzuları varsa kişinin kalbinde bu günahtır. Dünyevi faydalardan sağlanmak çok az olmalıdır. فَلْيَزَكُوا وَلْيَبُوا kasira. Yani sizler çok az gülünüz, çok ağlayınız. Fakat dünyevi fayda ve zevk daha fazlaysa ve arzular daha fazlaysa ve hanımlar arasında meşgul ise ne zaman o zaman Allah-u Teala'nın önünde ağlama zamanını bulacaktır. Bu da kişi bununla ilgili olarak son derece bu hanımlara düşkünse Allah-u Teala'nın önünde ağlamaya zamanı kalmayacaktır. Bütün bunları desteklemek için insanlar bunu yaparlar ve
Allah Teala'nın gerçek niyetinden uzaklaşırlar ve Allah Teala belli şeylere izin vermiştir tabii ki, hiç şüphesiz. Bu demek değildir ki bütün hayatını kişi bunların içinde harcasın. Lerabbahım süccadan ve kıyama der Allah Teala. Bütün gecelerini secdede ve namazda geçirirler. Eğer bu kişiler bütün dünyanın zevkinde hayatlarını geçirenler geceleyin nasıl kalkar da dua ederler, namaz kılarlar? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in 9 hanımı vardı. Fakat bütün gecelerini ibadetle geçirirdi. Unutmayınız ki Allah-u Teala bu seks arzuları size hakim olmasın ve sizin takvanızı güçlendirmek için, takvanızı yerine getirmek istiyorsanız buna gidiniz. Buna izin verilir iki hanımla evlenmek, ama bu noktanın analize edilmesi gerekir. İkinci evlilik için arzuları olanlar için takva için midir, yoksa bu kendi bedensel arzuları için midir? Bunun çok iyi anlaşılması gerekir. Eğer kişi kendi arzularından dolayı birden fazla evliliğe giderse ve her gün doğan güneş ve gece üzerine gelen gece hayatını daha fazla gülerek ve az ağlıyorsa sonunda Allah-u Teala'ya gideceğini unutmasın. Eğer erkek ikinci kez evlenmek istiyorsa belli nedenlerden dolayı kişisel bunlara itiraz etmemelidir. Onun hakkı vardır. Fakat dua ediniz ki Allah-u Teala sizi bu şarta sokmasın. Erkeklerle ilgili olarak evlilik sadece kişinin kendi arzularını, seks arzularını gidermek için olmamalıdır. Ve belli hanımlar da vardır ki onlar erkeğin birden fazla evliliğinin çok kötü olduğunu düşünürler. Unutmamalıdır ki Allah-u Teala'nın şeriatının bütün problemlerle ilgili tedavisi vardır. Birden fazla evlilik olmamış olsaydı İslam dininde erkekler için çok büyük problemler olacaktı. Örneğin kişi çıldırırdı veya öyle evliliklere giderdi ki onu kabiliyetsiz yapardı veya hanımlar da bazen problemleri olabilir. Bu durumda erkeklerin ikinci kez evlenmelerine izin vermemek adaletsizlik olur. Allah-u Teala bütün bu mümkün olan şartları bilir ve Allah-u Teala bu nedenle izin verir. Zorluk durumunda eğer erkeklerin kabiliyeti yoksa o zaman hola, yani kadınların boşanmaya başvurmaları gerekir. Allah-u Teala'nın şeriatı bir eczane gibidir. Eğer dünyevi ilaçlar orada bulunmuyorsa, o zaman bütün problemlere ilaç bulunmuyorsa bu dükkan çalışmaz. Belli durumlar vardır ve bazı durumlar vardır ki erkekler zorunlu olarak ikinci evliliği yapacaklardır. Eğer şeriatta böyle çözümler yoksa o zaman bu şeriatın ne anlamı olacaktır? İncil'de boşanmayla ilgili zinadan bahsedilmiştir ve diğer durumlar çok büyük düşmanlık yaratır. Hiç de onlardan bahsedilmemiştir. Daha da açıklayarak hanımlar, size verilen kitap İncil gibi değildir der. Bu kitap erkeklerin hakları ve hanımların hakları da bu kitapta korunmuştur. Eğer hanımlar ikinci evlilikle ilgili olarak kızgınsalar, istemiyorlarsa onları boşayabilirler. Allah-u Teala bütün bunlardan bahsetmiştir ve Allah-u Teala bütün bunları bildiği için şeriat tamamlanmıştır. Ey hanımlar, eşler ikinci evliliğe gidiyorlarsa erkeklere şikayette bulunmayınız. Dua ediniz ki Allah Teala sizi sınavdan, zorluklardan korusun ve
bu dua geçerlidir ve bu duayı yapmanız gerekir ve böylece herhangi bir zorluğa ve sınava düşmeyesiniz. Hiç şüphesiz bu kişi son derece ayıplanmaya değer. Eğer o evlenip de 2'den fazla evlenir de adaleti tesis etmezse bu son derece ayıplanması gereken bir durumdur. Herkes yaptıklarıyla ilgili olarak hesaba çekilecektir. Allah-u Teala'nın gözünde dindar iseniz ve kocanız da dindar ise, eğer Allah-u Teala belli amaçla birden fazla evliliğe izin vermişse, Allah-u Teala'nın kanunu açıktır. Bunlar kabul edilmemiş ise Allah-u Teala'nın verdiği kanunlardan istifade ediniz. Allah-u Teala'nın kanunları dini talimatların bir parçasıdır ve dua kanunları nelerdir? Duadır. Allah-u Teala bu fikirleri, ikinci evliliği o kişinin kalbinden gidersin. Tabii ki izin olmasına rağmen siz öylesine dua ediniz ki bu kalpten gelmeli ve belki de Allah-u Teala bu duayı kabul eder ve bu ikinci evlilik fikri o kişinin kalbinden giderilir ve böylece ikinci evliliğe gitmeye gerek kalmayacaktır. Allah-u Teala bütün cemaatin üyelerini, kadınları ve erkekleri kendi evlilik problemlerini İslamiyet'in talimatlarına göre çözümlesinler. Kendi bencilliklerinin yerine Allah-u Teala'nın takvasını ve dindarlığı daima göz önünde bulundursunlar. Yeni evlilik teklifleriyle ilgili olarak ne problem varsa Allah-u Teala bu problemleri gidersin. Kızlar ve erkekler bu durumu anlasınlar ve evlilik sadece dünyevi ihtiyaçlar için değildir. Bu amaç için yapılmamaktadır. Bilakis bu dini dünyadan üstün tutmak ve ayrıca çocukları din yolunda dindar nesiller yaratmaktır. Böylece gelecek nesiller korunur ve böylece İslamiyet'e hizmet edilir. Ve ayrıca onlar Allah-u Teala'nın lütfuna nail olacaklardır. Duadan sonra 2 cenaze kıldıracağım. 2 cenazede gayip cenaze. Mukarrem Navaz Mumin sahip hayatını bağışlayan Vakfizit'teki 85 yaşında Almanya'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Babası Hazreti Müminci, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinin damadı. Babası 1922 yılında Müslüm Maud'un elinden biat etti. Çocukları genç yaşta vefat etti. Ahmedi olmayanlar, çünkü Ahmedi olduğun için çocuklarınız hep ölüyor diyorlardı ona. İğneliyorlardı. Bu oğlunun doğumunda babası söz verdi. Eğer bu yaşarsa ben bunu İslamiyet'in dinine adayacağım demişti. Allah-u Teala'nın lütfuyla o ve 4 diğer çocukları uzun süre yaşadılar. Babası onu çocukluğundan itibaren İslamiyet'e bağışladı. 1959'da camiadan eğitimini tamamladı ve ondan sonra bütün hayatını Darül Kaza'da, vasiyette ve değişik ofislerde görev yaptı. 1969'da Almanya'ya gitti. Orada da hizmetlerde bulundu. Tebliğ etmeye çok meraklıydı. Devamlı namaz kılardı. Sabırlıydı ve çok bağlı ve dindar bir kişiydi. Kur'an-ı Kerim'i çok severdi ve o güzel sözüyle Kur'an okur ve Kur'an öğretirdi. Musiydi. Bir oğlu ve bir kızı vardı arkada. İkinci cenaze namazı burada Londra'dan Seyyid Rafik Ahmet Safir sahip Surbiton cemaatinin amiriydi. 28 Şubat 61 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Babası Gana'da, Kumasi'de ilk prensip idi. Rafik sahip Londra'da doğdu.
çocukluğundan itibaren sekreteri etfal, cemaat görevlerinde ve Ensarallah'da kaid, Sısmani, kaid-i umumi'de görevler yaptı. Serbetan cemaatinin ameliydi ölümden önce. Ayrıca devamlı olarak namazlarını devamlı olarak kılar. Çok dindar, yumuşaktı, musiydi. Annesinin dışında arkasında 2 kız ve 2 oğlan bıraktı. Hanımı son derece yumuşak huylu ve çocukları çok sever ve onlara namaza gitmelerini isterdi ve onları namaz kılınırdı. Ta evliliklerine kadar onlara tavsiyede bulunurdu. Cemaatin üyelerinin problemlerini çözer ve mali zorluklarını giderirdi. Çok dindar bir kişiydi. Amir yardımcısı yazıyor. Cuma hutbesiyle ilgili olarak çocuklara soru sorardı ve doğru cevabı veren çocuklara hediye verirdi ve çocuklara hutbe dinlemelerini tavsiye ederdi ve cemaat işlerine çok ilgi duyardı. Bu 2 cenaze burada. 2 cenaze daha gayip cenaze. Bunlardan bir tanesi Doktor Mirza Layık Ahmet Sahip. Sahipzade Mirza Hafiz Ahmet Sahip'in oğlu. Hazreti Müslüm Maud'un torunu 20 Şubat'ta Tahir Hart müessesesinde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Annesi halen hayatta. Allah Teala bu kayıptan dolayı ona sabır versin ve güç versin. Eğitimini Rabah'ta yaptı. Ondan sonra Multan'da tıp öğrenimi gördü. Rabah'ta uygulama yaptı ve fakir insanlara bakar ve çok dikkat ederdi. Birçok fakir kişiler yazarak daima bizlere dikkat ederdi ve çok bize nazik davranırdı diye yazdılar. Haftada bir gün o fakir insanları ücretsiz olarak tedavi ederdi ve onlara herhangi bir ücret almaksızın onlara tedavi verirdi. Fayza sahibeyle evliydi ve 2 oğlu vardı ve ayrıca Hazreti Halife 3. Halife Hazretleri'nin kızıyla evlendi. Allah Teala ona rahmet eylesin ve affeylesin. İkinci gayip cenaze Mukerrem Eminallah Salik Sahip, emekli misyoner, 28 Şubat'da vefat etti Amerika'da. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Liberya, Amerika, İngiltere'de misyoner olarak görev yaptı. 1936'da Yerevan'da bu ailede doğdu. Çocukluğundan itibaren hayatını bahşetti. 2. Halife Hazretleri oğlunu adadı hayata. Annesi bununla ilgili olarak çok mutluydu. Abdülmecid Han sahip 3. Halife Hazretleri'nin talimatıyla hayatını başladı ve ondan sonra ben
senin oğlunuzu dine hizmet için adadım. 1945'te hayatını vakfetmek için başvuruda bulundu ve camiaya kabul edildi. 1957'de şahit diplomasını aldı. Sonra BA yaptı ve ilk tayini 1958'de tayin edildi. Şubat 1960'da 63'te Amerika'daydı. 66'da defter amanette bir müddet görev yaptı. 69'da Liberia'ya gitti. Orada misyoner olarak hizmet gördü. İlk tayini 60 yılında 30 yaşındaydı ve çok bağlı bir misyonerdi. Gazetelerden ve radyolardan fırsatlar kollar ve çok aktif bir kişiydi. Liberya Cumhurbaşkanı her aylık toplantıda namaz kıldırmasını isterdi. 3. Halife Hazretleri Liberya'yı ziyaret ettiğimde ona 3. Halife Hazretleri'nin onuruna Cumhurbaşkanı bir yemek hazırladı. O çok güçlü bir insandır dedi. Çok zorlu bir ve güçlü bir insandır dedi. Huzur buna cevap olarak evet güçlü ama herhangi bir güç kullanmadan güçlüdür diyordu. Ayrıca o İngiltere'ye tayin edildi ve birkaç yıl burada görev yaptı. Sonra emekli oldu. İkbal Şah sahibinin kızı Büşra Şah sahibayla evlendi. O Velayet Şah sahip vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın sahabesi ve onun torunudur. Apatahira Sıddıka'nın büyük erkek kardeşiydi. Bir oğlu var ve bir de kızı bulunmakta. Allah-u Teala onlara rahmet eylesin ve onların günahlarını affetsin, makamlarını artırsın. Namazdan sonra onların cenaze namazını kıldıracağım. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر